Johan cakuat pakhatnak bung 3 cang 1 ihsin cang 24 tiang siarnak kan nei tlang pei. Pathian fale pawl, Pathian kan Pa ih in duhdawt zia hi ruat hnik uh. In duhdawtnak a maksak ruangah Pathian fale ti ih kawh kan si hi. Cuti ih in ti vekin kan si taktak. Curuangah a si, hi khawvel ih in theih lonak cu Pathian khal a thei lo. Ka duhdawtmi pawl, atu cu Pathian fate kan si zo, asinain ziang bangtuk kan si lai ding ti cu a fiang hrih lo. Sikhalsehla Khrih a rat tikah cun amah bangtuk kan si ding ti kan thei, ziangahtile amah a si vek cekci in kan hmu ding. Zokhal Khrih sungah hi bangtuk ruahsannak a neitu cu Khrih a thianhlim bangtukin amah le amah a thianghlimter aw ve. Zokhal a sualtu cu Pathian ih daan a buar a si. Ziangahtile sual timi cu daan buar khi a si. Khrih cu minung sualnak thianfaisak dingah a ra ti cu nan thei ih a sungah zianghman sualnak a um lo. Curuangah Khrih sungih a ummi paoh cun sualnak a tuah vivo lo. Sualnak a tuah ringringtu cu Khrih a hmu dah lo le a thei dah lomi an si. Ka fale pawl, zohman in lo bum hlah hai seh. Khrih cu miding a si bangin zokhal dingnak a tuahtu paoh cu miding a si ve. Zokhal sual a tuah ringringtu cu Satan ih ta a si. Ziangahtile Satan cu a hramthok ihsin sual a tuahtu a si. Pathian Fapa a langnak cu Satan hnaṭuannak siatsuah ṭheh ding rori ah hin a si. Pathian fa zokhal in sual a tuah rero nawn lo, ziangahtile Pathian nunzia kha thlaici bangin a sungah a um. Cule Pathian cu a Pa a si ruangah sual in a nung nawn lo. Pathian fate le Satan fate an dan awknak bik cu hihi a si: a dikmi a tuah lotu le a unau a duhdaw lotu cu Pathian fate an si lo. Pakhat le pakhat duhdaw aw uh. A hramthok ihsin nan rak theih ringringmi thuthang cu pakhat le pakhat duhdaw aw uh ti hi a si. Kain bangtuk si hlah uh. Amah cu Satan fa ah a cang ih a nau Abel a that a si. Ziangah so Kain in Abel cu a thah? Ziangahtile a thil tuahmi a dik lo ih a naupa ih tuahmi cu a dik ruangah a si. Curuangah u le nau tla, khawvel mi in an lo huat asile nan mangbang hlah uh. Kannih cu thihnak kan suahsan zo ih nunnak sungah kan lut zo ti kan thei. Cuti kan theihnak cu kan unau kan duhdawt ruangah a si. Duhdawtnak a nei lomi cu thihnak sungah a tang lai hrih a si. A unau a huatu cu mithat a si ih mithattu sungah cun kumkhua nunnak a um lo ti nan thei. Duhdawtnak taktak ziang bangtuk a si ti kan theihnak cu hiti in a si: Khrih in kan hrangah a nunnak a pek, cuvek thotho in kannih khal in kan nunnak cu kan unau pawl hrangah pe ve ding kan si. Milian pakhat in a tlasam zetmi a unau a hmu nain a thinlung in zianghman ah siar loin a umsan men a si ahcun, Pathian ka duhdawt tiah ziangtin so a ti thei ding? Ka fale tla, kan duhdawt awknak cu ṭongkam le awka men si ding a si lo. Duhdawtnak taktak cu ṭuannak ah a lang dingmi a si. Pathian hmaiah ralṭhatnak. Cuti si ruangah thutak sungah kan um ti kan theihnak ding cu hiti in a si. Cule Pathian hmaiah phuhrung aw lo te ih kan umnak ding cu hiti in a si. Kan siaṭha thleidan thiamnak thinlung in in mawhthluk hmansehla, Pathian cu kan thinlung hnakin a tum deuh ngaingai ih ziang hmuahhmuah theitu khal a si ti kan thei. Curuangah ka duhdawtmi tla, kan siaṭha thleidan thiamnak thinlung in in mawhthluk lo asile Pathian hmaiah ralṭhatnak kan nei a si ih a hnen ihsin kan dilmi pohpoh kan ngah, ziangahtile a thupekmi kan thlun ih a lungawimi kan tuah ruangah a si. A thupekmi cu Khrih ih thupekmi bangtukin a Fapa Jesuh Khrih kan zum ih pakhat le pakhat kan duhdawt awknak ding kha a si. Pathian thupekmi a thluntu pohpoh cu Pathian sungah a um ih Pathian khal a sungah a um ve. Cule Pathian ih in pekmi Thlarau ruangah Pathian cu kan sungah a um ti kan thei. Ca Thianghlim kan siarmi ngaithlatu zate hrangah Pathian a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.